Аамҭа цоит, зегьы рҽырыԥсахуеит, зҽызмыԥсахуа акы акәны иаанхоит агәалашәарақәа. Урҭ ауаҩы ихаҿы иҟазаауеит, иԥсҭазаара иагәылганы иааигоит. Шықәсык аԥхьа иаалырҟьаны иԥсҭазаараҿ ахҵәеит аибашьҩы агәымшәаразы амедал занашьоу Даур Бжьаниа. Уи иахьа иҩызцәа дрылагылам, аха дара ибзианы иргәалашәоит идҳәалоу ахҭысқәа. Ҳамшын ҳхылар рҭахӡамызт. Ҳара ҳгәы иауамызт, акаамеҭ ҟаҳҵозшәа ҳгәы иабон абри. Ҳара ҳцар аибашьра ҳаиааиуазшәа ҳгәы иабон, аха убри ианакәызаалакгьы ҳгәы иҵхон, иҵхон, ҳаргаӡомызт. Ус ишааиуаз аамҭа, умак мӡӡакәа, Ачба Иури Григори-иԥа командующи дыҟан, абри аибашьра амшын иахоз деиҳабын. Дааҳаԥхьан, абри Гриф ҳәа изышьҭоу ҳахьақәшәаз, убрахь шәцар шәҭахума ҳәа дҳазҵааит. Мотористи пулемиотчики ҳус. Ари моторист ҳаҳауазма, пулемиотчикуп иҳаҳап, акаамеҭ ҟаҳҵозшәа ҳгәы иабон, ҳақәшаҳаҭхеит. Убрахь ҳцеит, убри аӷбаҿ ҳнаганы ҳҭыԥ ҳдырбеит, нас ацәарҭа ахьыҟаз. Амоторист захьӡыз, нас ари аӷбақәагьы умак иҿыцымызт, есуаха инаалак акы агхон, акы ҟарҵон, абылтәы ҭаҭәатәын, ахәша ҭаҭәатәын, акыр ҵәитәын, нас ус акәымзи ишыҟаз. Иҟаҵатәыз ҳдырбеит, нас даргьы иҟарымҵози, аха амеханикцәа иҟаз. Ҳаргьы ҳрывагыланы хәыҷы-хәыҷла зныкыр амоторқәа ҟаҳҵахьазма, ацаԥхақәа ҳкхьазма зныкыр. Иаҳдырбо, иаҳдырҵо иалагеит, ҳаргьы абри ҳагәҭыхаҿы абас ҳгәы иаанагоит, уаха аахәлеит, абри ааҟаҵаны амшын ҳхыланы зегьы нҳарҵәозшәа ҳгәы иабон. Ианааилахәла, рҽазыҟарҵан, нас инымаӡеиха аӷба аиҳабы дааҳаԥхьан, шьҭа шәымаҭәақәа аашьҭхны абрахь шәладақәа рахь шәца иҳәеит. Избан ҳәа ҳаниазҵаа, макьана шәыхәыҷқәоуп, шәара ара шәыҟаз асқьалаҿ. Рамиз Цыгәба 28 шықәса раԥхьа иҟалаз ахҭыс игәалаиршәоит. Ҩыџьа арԥарцәа Даур Бжьаниеи Рамиз Цыгәбеи абри ашықәсан ашкол иалгеит. 17 шықәса рхыҵуан, аибашьра ҳамцар ҟалом ҳәа иаақәгылеит. Аха шәхәыҷқәоуп ҳәа ируамызт реиҳабацәа. Иагьа ҟарҵаргьы, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аоперациа ҷыдақәа назыгӡоз аӷба маҷ аекипаж ахь ирыдыркыломызт. Аха мышкы рҽыҵәахны Гәдоуҭантәи мшынла Аҟәаҟа идәықәлаз аӷба маҷ Гриф иақәтәеит. Убри аҽны инаркны дара аекипаж иаладырхәуеит. Рамиз ицәыцәгьоуп иахьа иааигәа иҟам иҩыза гәакьа Даур ихцәажәара. Ахәыҷбаҳча инаркны аибашьра, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа, абри аамҭа зегь ҩызас диман Даур. Адҵақәа иҳарҭоз ҳара иҳарҳәаӡомызт, аиҳабыра ракәын, акомандир иакәын издыруаз. Абра зны-зынла Аҟәа џьара ҭыԥқәак аразведка иаарышьҭыз аҭыԥқәагьы абзарбзанқәа хгылоума, мамзар дара гәыԥк еизаны иҟоума, даҽакы ыҟоума, убрахь арылахысра аҭахын. Зны-зынла абри аҳаирбаӷәаза ҳцаны, аҳаирпланқәа иаауаз убырҭ ҳрышьҭаԥшуан. Ҳрызԥшын. Адесант, Тамшь адесант жәдыруеит, убра, ииуль мза 2, убра десант ҳартәон, убырҭқәа ҳрылахәын. Абарҭ зегьы иҟарҵоз ҳаргьы иҟаҳҵон иҳалшоз ала. Ҳаҷкәынцәамзи, аиҳабцәа ҳашьклаԥшуан, шәымцан, шәымццакын рҳәон, аха ҳара иаҳуамызт, зынӡа ҳхацәашәа ҳгәы иабон. Шәца наҟ ҳәа, ҳаарацәҳаны идәықәҳҵеит. Ҳаарацәҳаргьы аҭахымхаӡеит, аҽны ҩдәылҵны ицеит. Хахь, ну, сышрыхәаԥшуаз аҩада ихалт. Ҳааԥшызар, абри амшын агәҭахьы ҳнеихьеит, ари Зурик длалбаан, ари амашьына аотделение аҿы. Аремонт акәакы ҳаҿын, усҟан иаҿын, рызегьы, ну, амазут аҿы атата, нас адвигатель, цәгьала идуқәоуп, егьи. Абри ирласны лбааиҳәеит, ҵҟа ҟалеит ҳәа, нас амшын агәҭа ҳауп, абри Аҟәахь ҳааихьеит. Саргьы нас сгәы ныҵакы ицеит, иудыруеи, акры ҟалама егьа ҳәа. Слалбаазар, аӡәы зганкала дгылоуп, адвигательқәа ҩба ыҟоуп, акы наҟтәи аган ари Рамиз ара дгылоуп. Ну, ҳжьаны, хахь, оказывается, хахь иҩықәнан, ҳарҭ ари аӷба ҳанҭала, дара ҵҟала иаахәыцын, еиҭарак инеины рҽырҵәахт. Раԥхьаӡа авыход убри ала ҳалагеит. Малыш, уаргьы уҟазу иацы? Ааи. Нас, иугәаԥхама шәныҟәара? Шԥасгәаԥхо? Дара шәманшәалан рҳәеит, уара иахуҳәаауа? Ааи. Аҷкәынцәа русушьа зеиԥшраз, имҳәо? Бзиамзи, изеиԥшраз? Всё нормально. Зегь бзиоуп. Ҳдырраҭара афырхаҵа Даур Бжьаниа аекипаж «Гриф» ицалаз аибашьцәа иахьеизеит. Ргәаҿы даанхеит алаф бзиа избоз, игәымшәаҩыз арԥысны. Аекипаж «Гриф» акомандаҟаҵаҩ Аҩӡба Заур ҳҭыхратә гәыԥ аус ауанаҵы, дгылеит, дтәеит, аҭаҭын дахеит, ицәыцәгьан Даур изы акы аҳәара. Арҭ аибашьра ианалага, сара хыхь сгылан, аӷба сырныҟәон, дара апалуба зырҳәо иқәгылан, излахысуаз абџьар иадгылан. Изҿыз анызба, арҭ шәаӡом, са шышԥашәуа ҳәа, убранӡа рхы аадырԥшит. Ҳгәы шьҭырхуан абри аҿар иааиз Даури Рамизи. Даур даара иӷәӷәаӡаны алаф илан. Еснагь акы акналалаагьы алаф иҳәон, ҳирччон. Ой, гәышкала иуҳәозар, дфырхаҵан. Дфырхаҵан. Жәҩык ыҟан аекипаж алахәылацәа. Даур Бжьаниа акырӡа дышқәыԥшызгьы, деилҟьан, игәгьы шәомызт рҳәоит ицеибашьуаз. Иҟарҵаз иӷәӷәоуп. Амшын аҿы уцаны, дҩахаан амшын ухымлацкәа, нас убри амшын иаҵанакуа аусқәа рацәоуп, абарҭ зегьы ҟаҵаны рҽыҵәахны, уахь иқәгәарҭо ирымгар ҳәа ишәаны, абас иҟан, абас ахаҵара, аӷәӷәара, агәымшәара аадырԥшит. Дара ирылшоз амашын, ақырҭқәа шәаны ихымло убас иҟан. Абарҭ ракәын иҟазҵоз, рызегьы дара ракәын иҟазҵоз. Уара ишәымоу ишҭоуаз закорабли ҳәа абас иҳазҵаауан. Ҽынла ремонт ҟарҵо ицхыраауаз анахь-арахь иҟарҵон, уахынла амшын инхылон. Задание ирырҭоз цаны, ихысны, ирылшо ааҟаҵаны, шьахәашьҭахьтәигьы иџьон, анцәа иџьшьоуп, илшәа рымоуп, убас егьижьон рызегьы. Не каждый взрослый человек может пойти и попроситься на войну. Они дети были. За несколько дней они стали мужчинами, стали защитниками своей родины, героями. В моей памяти он остался как весёлый, очень весёлый парень, который мечтал быть журналистом. Жизнь по-другому сложилась у него. Он стал бизнесменом. Аибашьра зегьы аӷба маҷ «Гриф» аекипаж мшынла аӷа итәарҭақәа ирылахысуан, имҩаԥыргон еиуеиԥшым операциақәа. Ирацәан аԥсреи абзареи ианрыбжьагылоз ахҭысқәа. Ари уахык амоторқәа ҩба аман ҳаӷба. Ак ԥхасҭахеит. Иахь анцәа идырп, иԥхасҭахеит, ус ишнеиуаз иаангылт. Акала аӷба аныҟәара иныҟәоит, аха даара иуадаҩуп, аарлаҳәа иныҟәоит. Ҳазегь ҳаибарыҩны ҳаилҭалан, Масик, Џьениа, Даур рыцҳа. Ҳнеиҿаԥшы-ааиҿаԥшы аҩныҵҟа ҳалҭалан, абри иагу иахьыз ҳаилаҳкаар ҳҭахуп, избанзар ақырҭқәа ахысра иаҿын, ақәҵара аҭахын, аха иҵегь ҳаҩны ҳцар ҳҭахгәышьан, аха узцомызт. Аи. Ус ҳшеиҿаԥшуаз аҩбатәи амотор аангылт, уа аҭыԥаҿ ҳашгылаз. Ҳнеиҿаԥшы-ааиҿаԥшит, иҳахьыз ҳазеилымкааит, аиаша азыҳәан. Аха аус ааҳарун, акы иаԥхьа иаагылаз иблит амотор. Уи зынӡа имҵысо, аус аҳаруа ҳәа ҳалаган, иамуӡеит. Аҩбатәи ани ицәаз амотор ҿыц аус ааҳарун, шьҭа ак шахьыз ҳзеилкаауам, иахьыз ҳаздыруам. Ԥшьшьала аус ааруны, абрахь Гәдоуҭа аганахьала ҳдәықәлеит. Абри акы ахьума ҳәа ҳлымҳа кыдҵаны ҳшыӡырҩуаз зынӡа Гәдоуҭа ҳааит. Гәдоуҭа ҳанааи, абри ус интерес иҳаман, абри иахьзеи изырцәои ҳәа, оказывается, ҳҩыза ҷкәынак Масик дынҭалт. Иара абри амотор амасла ахәша ҭами, уа, нас, акраникқәа амоуп, егьиуп, акы аартуп, акы арктәуп. Изгәамҭаӡакәа акы длацәхасын, ианакы амотор ыцәоит. Ицәашәа аниба, ушьҭахьтәи иааирҳәын, аҭыԥаҿ иҟаиҵеит, аха амотор аус ауӡомызт. Уигьы ҳнахәаԥшит, аха аҭыԥаҿ иҟоуп ианаҳба, насоуп ианаҳзеиҭеиҳәа, мызкы аҟара ҵит. Убасоуп. Ҭемыр Џьениа аекипаж далахәылан, иара Даури Рамизи раасҭагьы деиҵбын. С Дауром Бжания мы были боевыми товарищами. Он был искренним боевым другом. Его смерть причинила боль всем нам. Большая потеря для всех нас. Аибашьра ашьҭахь еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус иухьан. Амина ӡхырҭәатә усбарҭа Хьылоу Траст аҿы еиҿкааз агәыԥ акыр шықәса командаҟаҵаҩыс дыҟан. Ахра Дгьебиа Даур Бжьаниа дзеиҳабыз ақәыԥ аҿы аусура далагеит 2000 шықәсазы. Усҟан агәыԥ аҿы 22-ҩык ыҟан. Каждое утро, да, мы с офиса выезжали, в Тамышах был офис, и уже приезжали на минное поле. Ну, тогда, когда я с ним вот работал, вот каждое утро там 22 человека в команде было, и вот он там был нашим старшим. Пошутит, там, подбадривал с утра, там, давайте, ребята, сегодня тоже работа, говорил, ну, кому надо, своим заместителям, и уже работа шла. Как бы он знал уже свою работу, и что мы молодые, пока там неопытные тоже, он постоянно бы переживал бы за это. И там реально были мины, потому что там и в Сагерах работали. Находился с нами постоянно. То к одному придёт, то ко второму придёт. Ну, пока мы не поняли работу, он с нами вот был. Даур Бжьаниа дрылахәын 2008 шықәсазы Кәыдрытәи ахҭысқәа, Кәыдрытәи аҩхаа аҭарцәразы ианашьан амедал. Аԥсҭазаара бзиа ибон, дакыруаҩын. Аџьабаа дацәшәомызт, иара иман Аҟәа араион Акаԥ ақыҭан ашәыр ааӡарҭа. Аҵәа, ажь, абҳәа, абиа уҳәа еиуеиԥшым ашәыр хкқәа иааӡон, ибаҳча ахәыҷқәа реиԥш дахӡыӡаауан. До сих пор, вы видите, ничего у нас, никакой помощи мы не видим. Мы сами самостоятельно занимаемся этим. Наши силы иссякли, мы не можем. Жалко, просто жалко. Вы посмотрите, какой сад мы можем, можно сказать, угробим. Сейчас на данный момент мы только вот косим, полечили там два раза, и всё. А здесь это не интенсивный сад. Его нужно постоянно косить. Косить нужно. Здесь у нас происходит три вегетации. Каждая вегетация, нужно косить её. Нам нужны системные препараты, нужны фунгициды. Химия очень дорогая. Мы сами за свои средства его покупали все эти 3-4 года. Но сейчас мы уже не можем. Всё, у нас сил нету. Мы бы обратились к государству. Мы заняли деньги в банках, мы продали всё, что мы могли. Мы заложили свои участки, что имели. Мы, оторвав от своих семей, можно сказать, вложили в этот участок всё, и душу, и физическое своё состояние. Полностью вложили в этот участок. Даур Бжьаниа дыздыруа зегьы иазгәарҭоит ипатриотизм. Едик Ҳашба иареи аполитикатә партиа Амцахара еицалан, школк еицҭан. Ихәыҷы аахыс еибадыруан. Даур иԥсҭазаара нҿахҵәаз аҽны, нанҳәа мза 20, 2019 шықәса рзы аполитикатә партиа Амцахара аҳабла ҿыцтәи аҟәшаҿы еибабон. Подъехал Даур. Он зашёл в офис, увидел меня, как всегда, с улыбкой на лице, как бы в шутку произнёс: «Ой, Эдик, я так сильно устал, говорит, поеду домой, немного отдохну». Я говорю: «Даур, конечно, я тебя отпускаю», но это всё было в плане шутки. Он уехал, а буквально через час раздался телефонный звонок, и мне сообщили о том, что его не стало. Было невозможно в это поверить, но на всё воля Божья, как говорится. Достойный сын своего народа, любящий отец, брат, сын ушёл из жизни. Я больше чем уверен, что светлая память о Дауре Бжане всегда останется в сердцах тех людей, которые его знали. Аԥсны афырхаҵа Автандил Сурманиӡеи Даури лассы-лассы еиқәшәалон. Раԥхьаӡа еибадырит 20 шықәса раԥхьа аполитикатә партиа Амцахараҿы. Шамахамзар, ауадаҩрақәа дрыцәшәомызт Даур ҳәа игәалаиршәоит Автандил Сурманиӡе. Сара Даур абри ихцәажәарагь даара исзыуадаҩуп, аиаша шәасҳәап. Ус ицқьоу, аламыс змоу аҷкәын, уи итәы аҳәара даара ицәгьоуп. Аԥсҭазаара бзиа збоз аҷкәын иакәын, иаԥхьа абри иҟаиҵаша заанаҵы иԥхьаӡаны иманы дахәаԥшуан, иаԥхьаҟа дыԥшуан, хара ихәыцуаз ҷкәынан. Аҵыхәтәаны абри игәы иалаз акы заҵәык акәын, амала абри гәык-ԥсык ала исзеиҭеиҳәон, даара игәаҵа аҟынӡа игәы иалан, абри ашәырқәа аадрыхуан, дара ашәырқәа еиҭаҳан ирыман, аҵыхәтәантәи аамҭазын убри хәыҷык аҳаскьын акуа иалагеит, ахәшә рмоуа иалагеит, убри рцәыӡуашәа ибон, арахь ирацәаны иҳамоуп, абас ахәыҷқәа реиԥш убыс иҳааӡеит, иҳәеит, ашәаԥыр, ашәыр иҳамаз. Убри ҳцәыӡуашәа збеит, иҳәеит, иҟасҵара сыздырӡом ҳәа, убри игәы иалан бааԥсыла, аҵыхәтәан ахәшәқәа ана-ара, анс иҳәо, арс иҳәо, министр сельского хозяйства иҳәан иҟоу аҷкәын иҿыцаны, Амиран Какалиа убра дҳацхрааит ҳәа даҿын, анцәа диныҳәааит хәыҷык, ушьҭа иаҳа сгәҽакала иҟалеит, еиқәҳархартә аҟанӡа абри аҩыза агәаанагара ҳамоуп ҳәа сеиҳәон, убри игәалан исеиҳәон, убри есымша убри дашьҭан. 44 шықәса дшырҭагылаз, иаалырҟьаны иԥсҭазаара далҵит Даур Бжьаниа. Зегь рзы ари ирызхамҵоз жәабжьхеит. Аҽны ҳаибабон, аҽны ус еицаҳҳәон, убра ҳара Хьӡи аштаб аан аус еицаҳуан, иирдыруа аҭагылазаашьа Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа ахәшәитә ндыршьырц аныҭахыз убри апериод, абри аамҭоуп. Икандидатура ҳадгылеит. Убри усҟан аҽны хәымш-фымш шагыз Хьӡи алхрақәа нҵәаанӡа дааит Хьӡи, иара хәыҷык уҳәозар, абри ауаҩы дузымдыруа анӡа днеит, Хьӡи схәыҷны саагылоижьҭеи дыздыруеит, абри ауаҩ абас акы ихьнут ҳәа исаамызт, абри даара игәнигеит, дламысын, патуун, нас аҩызара пату ақәиҵон даараӡа. Ауаҩы Хьӡи аиҳабы иҟан ишақәнаго, аиҵбы иҟан ишақәнаго аусура аганахьаз. Иҭынхеит ҩыџьа арԥарцәеи ӡӷабки. Еиҳаракгьы аб данырҭахыз аамҭазы уи дырԥхеит, Аҟәа анышә дахьамадоу аҭыԥ лассы-лассы иаҭаауеит. Зегьы мҩасуеит аԥсҭазаараҿы, злахьынҵа наӡамыз Даур дыҟамзаргьы ишьҭымҭа аанижьит, хҩык ахәыҷқәа, анаҩс иаанхеит агәалашәарақәа. Урҭ ирыҵоу аԥхарра иԥсҭазаара баша ишымҩамсыз арҵабыргуеит.